Yırtılmış paraların üstüne piriti sürüp ardından ütülediğimiz zaman eskisi gibi oluyormuş. Yas be, bunu neler? Daha neler göreceğiz ya. Elimde şöyle bir yabancı para var arkadaşlar. Yırtılmış. Yırtılıp altta beyaz tarafı gözüküyor ya. Oraya piriti sürüyoruz. Üstünü kapatıyoruz. A4 kağıdının arasına koyuyoruz. Ütümüzü çalıştırdık. Bizim ütüden de duman çıkıyor. En son hangi deneyden kaldıysa artık. Paramızı şöyle ütülüyoruz. Evet, paraya bakalım. Ah! Yırtılmış yeri gel de bul. Mükemmel sonuç ya.